Anyang aki din! Oy, Manang Delia, si kamot ganyam day taagug-ugot iti kamote. Kunak no asino, nakadumog ka ngamin. Mangal-ala akman iti pangaldawan mi ka ni Nanang. Kaya't ayan ni Nanang mo ti agsida iti ugot ti kamote. Kat, iso nga rod ti adda. Anya ngay nga rod. Siyak, mapanak di ta kantina, tagumatangak iti karne asidaan mi. Ay, imbag man ta karne ti sidaan niyo. Saan akayat nilakay ko ti agsida iti ugot akakasta? Nakapilpili. Ay, da kami. Anusan mi no anya ti adda. O sige, Manang Delia, panawan ka pa'y ditoy. Sige, agugot ka lang iti kamote. Awan mo ti sabali nga agugot iti dayta. Si kalaang tinaanos. Nagkuna asaan anaimas ti ugot ti kamote. Dayjay man akaaruba a feeling rich. Asinaw ti dakdakamato manakaw. Nilyo nila, Nanang. Bay amlat nga aguyaw. Nasustansya ti ugot ti kamote. Kita man, 65 kon, ngum napigsaak pa'y laang, gapu iti kasisidak iti natnatang. Katuan, mapankanto pa'y agisorsor iti tinapa. Ay wun gayam, awanen ti sursur kwinton bigat anakaw. Yalaan nakman ijay sukik abakag. Wan, Nanang. Yalaan kanto. Nayo naman ti gatangam, imado ngamin kag ti aggatang kanyak. At dapay ngamin order da di ta abagatan. Ay, nagsaya atin no kasta, Nanang. Immadugayam dagiti agur-order kan ka. Wan anak ko. Naramananda ngamin asaan adaan dagiti lakok at tinapa. Kalutluto laeng, isu akay kayat da. Nanyamat na ito inluto mo na si Dan, yun nila. Puro mat na rin. Awan mat makita ka sagpaw na karne. Di mo man kiwar-kiwaran akas na. Birbiro kak nga rodya karne na. Awan mat ti mabiro kak nga alyana. Kat no 1/4 laang ngamin di ginatang ko a karne, ta isulaang mat tinakaanayan ti kwarta. 1/4 lang? Unay ka matag. Isulaang ti kwarta, agtal na ka man dita. Mangang kakitin. Saan na ka makapangan? Karne ti kayat ko. Dahil pa'y kumagat at dati taba-taba na kahit. Nakapilpili ka. Feeling rich ka man. Ay na, nagsaya atan Delia. Taado ti malaklakwan ni Nanang mo at tinapa. Wana na, isungarod nga imbaon nak nga umay manen mangala iti ilako na kano inton bigat. Immado kano dagiti suki na. Ay, isungarod anala ka ti pangpangted ko kenkwana. Tanaanos nga aglako. Agyaman na kanana. Tanala ka ti panangilakom iti inak. Wen, tapno mas umadupay ti ganansya ni Nanang mo. Di na pa'y matkayat ti sumardeng nga aglako. Aginggat kabaulan na. Baybay amlaeng balasang ko. Uray siyak met kat senior citizenak. Ang awan planok asumardeng iti panagaramid ko iti tinapa. Ay, ad-adda abumakutak no agtugtugawak laeng. Abayan na kabanimid ka mo ti talamisaan, bakit? Kat problema ano anya manen ti lutwak asidaan inton madamdama. Ay, guston tinatay. Nauma ako ni tinatay. Nakapilpili kayo mat akabalay ko iti sidaan. Oray dagiti anak ta, imaladakin ka managkarne. Tinapa! Gumatang kayon iti tinapa! Ne. Tinapa! Anya kano dayjay? Addan sa agi sursur iti masida. Tinapa ka no. Apay, gumatang ka. Ni,
Nimo na nang ni Manang Delia day taaglakla ko iti tinapa. Kumatang ka kadi iti tinapaala ko, Cleonila. Agsidsida kami aya iti tinapa. Nananam, daytoy lakok at tinapa. Saan basta-basta. Ay, sa anak agumatang nana. Saan akayat dagiti kabalay ko ti agsida iti tinapa. Ay, sige nga raw, labsan kayaw kainak pa'y agisursor. Unay mo't day tanapakit. Tinapa! Aping agkatawa ka akasta. Kasi mo't ginanang ni Delia. Bakbakatan lang arudan. Aglaklako pa'y lang iti tinapa. No, Ay, napiman matabakit. katawaam kit din di bakat. Si Kangay, adayo nga ubing ka ngem iso. Ngem saan mo akayat tagtrabaho, tasadot ka. Sus, nagsao ka manayin. Pudno mat, nakapilpili ka pa'y iti sidaan. Imbag kumamot no nagagat kang agtrabaho. Alananang, ita ka lang asumangpot. Apay ang narabyan ka anaglako iti tinapa. Impaibos ko nga may nanakaw. Nakadano nak ijay laod. Ay na, delikado ti marabrabyan. Ay na, nagmayat ti aglako. Taawan ti kakumpetensya ng aglaklako iti tinapa. Sapay kumaa. Taawan ti mang kompetensya ken ka. Asino kumamot nga iti mang kompetensya kanyak. Dimla amumot adagiti kaaruba. Awanon ti mayat nga aglako nga agisursur. Siyaklaengen tinaanos nga aglako-lako. Ala, umay ka nga rudan nanang, tamang rabiitan. Ay, nakaluto kan. Wen, dinengdeng ti inlutok apang rabyanta. Ay, mayat anak ko. Tanateng manen ti inlutom. Nagsabong dyain mulak akatuday di talikod ti balay. Ison ati pinuros ko nga inluto. Kita umanday ta anak ko. Basta nagagat ka. Agbiag ka ita panawon. Ninanang mo, naggagat nga aglako-lako iti tinapa. Si kamet, nagagat kamot nga agmula-mula di tarubayan nyo. Hanggang mas daawak man kadagiti kaarubayo. No kasanuda nga agbibiyag, idinto tawan mo trabaho da. Asino akaaruba mi, nana? Ay, dagijay man nga agasawa alyo nila kandanay. Ay, dagijay? Feeling rich dagijay, nana. Aya, tunggal masabat ko nilyo nila. Ibaga na amapan gumatang iti karne, asidaan da. Ay, saan da kano amakapangan? No saan a karne ti sidaan da? Pangalalaan da ngay nga ta iti igat-gatang da iti karne. Kat inal daw mat amakitak di asawa na anak kauldag laeng. Ijay atidog at tugaw da, ijarwar ti balay da. Jakman amo nana. No kasano nga agpaiso ti panagbiag da. Ay, sapay nagrigat ti panagbiag ita apanawan. Permi nana. No awan trabahom ita apanawan. Mailumlum ka iti utang. Ad-adda nga agrigat ti panagbiag mo. Wen nana, pudno day ta anak ko nayo. Day to gayam dyan sa ganak nga order ni nanang mo at tinapa. Ay, agyamanak nana. Sige, agawid akmatan. Tama panak agluto iti pangaldawan mi kan ni nanang. Sige, balasang ko. Umay kan tulat ta mga ala iti order ni nanang mo at tinapa. Dani, bumangon ka man dita. Bumangon ka dita kunak. Anay ko, mate. Apaya sumipat ka. Di ka mga min bumangon. Apaya, awan materamidag. Bayan naklaan ka ti nga agultag ditoy. Awanen ti bagas. Asul ko pa inawan. Awanen ti maisaan ko.
Kad makamo ka mo namang diskarte Siya katiriingamon. Ni, maangot mo dayday. Hay, Ano day? adag prit-prito iti tuyo ngay malaldawan. Unay matang. Tuyo akatang ani ti aldaw. Kagurak ti angot na. Sus, makapaulaw. Inak man ungtan day ta Adelia. Apay, sigurado ka di ani Delia ti agprit-prito iti tuyo? Aday ta. Nanang, umay kanta mangantan. Naiprito kon dayto si daan ta atoyo. Wow, umaya ko nanakaw. Nanang, adag tuk-tuk-tuk. Lukataman pa'y tiri daw. Wan, mabiit la ang anak ko. Ay, asino nga taaya ti bisita. Nay, Leonila, balasang kao. Anya ti masapul mo. Imalaldawan nga agprit-prito kayo iti tuyo. Ay, Delia! Ni Leonila daytoy. Umay mo man kasarita, anak kao. Apay aya, Leonila? Hay, maululaw kaming kinilakay ko ang makalanglang ab iti angot ti prit-pritom atuyo. Aya? Ay, pasensya kan Leonila. Day talang amin ti adda si daun mi. Maangot mi pa'y aging ga iti balay mi. Kat, kasanungay nga rot ti aramidan mi, no naangot ti si daun mi kaninanang. Madingarot ti angot na. Kasanon, no naulaw kami kinilakay ko, kat maospital kami. Saan mo't siguro ang mapasamak dayta, Leonila? Awan pa'y mo't tinadamdamag ko anay ospital ang nakaangot iti maiprit-prito atuyo. Naarte kayo kit di ang agasawa? Anya? Feeling rich kayo ngamin. Ay na. Saan anak katagarin ni Leonila iti imbagam a feeling rich da anak ko. Marwam damot ngaminon. Naglaing da amang ibaba iti pada da a tao. Ay, anya lakit din ayah dagita akaaruba. Imbag kumamot no jak amo nga inutangan da amin a kantina dito lugar tayo. Kat saan da makabaybayad a pulos. Aya, nakaamuam iti dayta. Ay nananang, isuda ti pag-iistoryaan da dito lugar tayo. Gapo, iti kina feeling rich da. Imbag lakit din ta saan ta akas ta anak ko. Inong tamdag iti agina nga agsida iti prito atoyo nga imalaldawan. Nasakit tinakam ko kinimanang Delia. Taapay? Di na pa'y pilpil yan ti sawsawang nabalikas. Ne, anyay at imbaganakan ka? Feeling rich tayo kanong. Feeling rich tayo aya, katsaan mo? Talaga mo't asaan? Ay bakit, mabisin akon. Agsarahon ti buksit ko. Apay si kalaang aya. Hala, in ka nga rudan agumatang iti kanan tayo. Sapay naglaing ka nga agibaon. Si kalaang mati mabalin ko nga ibaon kay. Jak amo no kaya't dakpay apautangan dagiti kantina. Nagadwa kantina ang mabalin mo apagutangan. Inutangak nga rud amin idan. Anya? Sing-singiron dakpay kit din angam awan pagbayad ko. Ay sus, kasano nga rudan nga Sika ti pagdamagak iti dayta. Kasanon nga'y lakay, kat awan met kanin tayon. Sapay saan abasta-basta ti kayat yu asidaan. Ay sus, matay tayon iti bisin no kasta. Itulok mo mat. Ay kasaan na? No kasta nga rod, ingkag trabaho. Nakailad ka mo latangaminan nga inaldaw. Gaputan na ipaibos kumanan jay lakok at inapa, gimatang akmet itinaibas asidaan ta anak ko. Anya day ta ginatang mo, nanang? Lechon amanaw, kayat mo day tao Ay kat,
When nanang? Kastoy, tigunggo na tinagagat a tao. Pudno dayta, nanang. Delia, aguray ka anak ko. Kaslad da tao ijay likod ti balay. Ha? Aywan, sino di manggawgaw at iti sabong ti katuday? Bigbigam man ang naimbag. Ha? Nimot Leonila. Ni Leonila, ti kaaruba ta ako namlano asinaw. Naa, agsid si damot gayam iti sabong ti katuday. Ha? Ay, impakada na mga la iti sabong ti katuday, maw. Kano si kansa tinagimula iti dayta. Awan mo timpaktakada na, nanang? Ang kita man ni. Idi nakaalan, nagpartak api manaw. Timalyaw pa'y dito'y. Kuna na siguro asaan taan nakita na ngala iti sabong ti katuday. Ala, bay amon anak ko. Delia, ambum ka de no sa dino ti ayan ni Leonila ita. Sa dino, nana. Ay na, adda ijay barangay hall. Taim pa barangay, dagiti nakautangan na. Ay, nagadukat ti nakautangan na. Ha? Ay, kaasimot Ay, kunamlan asino nga main abak nang. Kat no nakita mi kanina nang aggaw-gaw at iti sabong ti katuda ijay likod ti balay mi. Makita man day ta nga aramid na. Wen nga rod, nana. Agsid si dadamot gayam iti natang. Ay, unay na banog ko nagpalpala iti darat. Oh, bakit? Apaya kas tatirupam. Umiisem ka kaditad dan trabaho. Para kiwar iti simento iti construction ko naman. Impa barangay dagiti nakautang. Anya, abay. Sa anak mo't ngamin ang nagbaybayan. Si kaaman ngamin. Iso anas ken ngagtrabaho ka. Ha? Kit magtrabaho ak lang arudan. Anya ti panag ko namaya. Italaang mo't ngagtrabaho ka. Idi pa'y kumaatap no saan tayo ang naurnungan iti utang. Ay, bakit mabisina kon? Anya ti masida? Napanak nagalay ti sabong ti katuday amula ni Manang Delia. Iso ti sidaan tayo. Saan kang agpili-pili? Ha? Agpili-pili ak ayamat. Nasustansya tayo bakit? Ala, inta mga na. Aglako ak manen iti tinapa. Rugya kun dito iti agpukaw tapno malakok amin dagito iti tinapa. Tinapa! Gumatang kayon iti tinapa. Nana! Nana! Oh, apal yun nila. Inayaban nakmat. Gumatangak nga rod iti lakom, Nana. Agsidsida kayon iti tinapa? Isulaang ti pakaanayan to'y kwartak, Nana. Ay katmayat man no kasta. Ay, manayunan ti sukek. Oh, manutigatangam. Leonila, sika ka di dayta? Ay, manang. Siyak day to'y. Anya ti aramidam di ta kakamot yan? Agugutak man iti sidaan may Manang Delia. Kunak man no saan kayo nga agsidsida iti natang. Agsidsida kami itan, Manang. Umay kamot at agugut ka. Ay, si kalaangan. Tasyak tumot inton maminsan. Ay, awanen ati maugot mo. No umayak pala agugot. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.